Mawinan tiang nguningang kén Ratu Ida Dané sareng sami ring dija ja yén bénjang pungkur nuju wénten wali, nuju wénten karya, tidak usah berpakaian bungah-bungah, sing perlu iraga nganggon mewah ingin menunjukkan diri. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan. Tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Tidak selalu né pidan to jelék kita tinggalkan mengejar masa depan. Contoh nak ngaé banten, yén di Gianyar niki bantené kari nganutin dresta kuneng. Misi buah-buahan, jaja uli, jaja gina, jaja sirat, wénten suksemané. Jaja uli pang ulet ngalih gaé, jaja gina pang nawang geginan, jaja sirat pang bisa nyiratang keneh. Bapa jero mangku aluh mantra. Wénten wénten, Om puspam palam toyam gandam iti uktam kasama swamam ada. Jumah di Buléléng kurenan tiang lén, tot modern kayang banten berubah. Betén misi Pocari Sweat, dur Pocari Sweat misi jaja Oreo. Dur jaja Oreo misi Yakult. Canang sari maganti pot bunga manggo. Né pedalem kaangkuh, pedalem dija ngalih mantra Pocari Sweat. Terpaksa mantra sontengan apa tepuk gitu orang. Oh, inggih Mas Luger, tiang matur Ratu Betara Betari sané paling ngriki. Niki wénten kurenan Gapulé maturan jaja Oreo, jangan lupa diputar, dijilat, dicelupin. Oh. Penyah bener. Jangan khawatir Ratu Betara ngajeng banyak, tirtanya sudah diganti dengan larutan penyegar, mangda Betara ten panas dalam. Oh. Si duur niki madaging Yakult, ingat sehari minum dua, mangda Betara ten mencret. Ai, pas. Mantra berubah, kayang Ida Betara milu berubah. Tedun bekerauhan jumah kaangkuh. Tamu nampekin, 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 Ida Betara tedun, Ida Betara tedun, jag-jagen. Mas Lugra Ratu Betara dados nembé tedun, napi kirang niki banten tiangé, tumbén tedun niki. Aduh, tamu, nggih diolas maturan yéh anget, jep maturan yéh anget. Jag-jagin, udah jang maturan yéh anget. Aduh, né kurenané maturan Pop Mie, Betara sing ngidang nyeduh. Makané niki panjejen tiang, yang penting Ida Dané kayun riki ngaturang banten, ngaturang wewalian. Napi man malih? Aduh. Eh, lupa. Monto sesai orain, dija ja cang kaki luas. Yén cang nu udah ngomong ngiring Ida Dané, nu matur-atur ajak Ida Dané, da bener pesu. Benjep ada kuda yén cang bengaukan kaki, ki, ki, pesu, ki, pesu. Mara kaki pesu. Ngidem matan boy, lubak boy. Udang bungkus sama ci nasin naé. Udang bungkus. Betek basang ci aéng petan ci. Jelemané mati gén sing taén dén. Wih. Pingsan dong besesai. Pregina lekadeng ibi aéng petan ci. Saja né tuh. Awak lekadeng ibi giseng dik mapetona. Uli taun 45 jelemané pada dadi pregina. Kondén ci lekadeng ajak mémén ci kaki buat ngigel. Borang mémén ci kaki ngemitri neng pidan. Kéngkén ya? Lubak, lubak. Itu. Jelék san lubak é. Jelék. Nyén paling maji di gumi é? Presiden. Sing ada unduk. Gubernur. Sing. Tawang cang né paling maji jani. Nyén? Tut Erki. Niki né tuh, salamné salam nuncep. Biasa kan, Jo? Tuh paling maji jani. Sing, lubak paling maji ya. Jauh, Pak. Yé, sangkalang tamu mancanegara mai ke Bali apa alihé? Apa alihé? Kopi luwak. Meh. Lakarné tain lubak. 1.200.000 per kilo. Meh. Tut Herki orang ci paling maji, ngudiang sing tain Tut Herki yang ngon kopi dia. Tuh ngon kopi naci ngaman tasa. Siup. Biasa aja. Mara nak tuh sing dadi orang. Ya jelemané ajak ci magengkel-gengkel nu sing amah uyah nyén jelemané. Apa mah? Nut. Mah. Da ngomong duag ci, da ngomong agama ci ngajak jelemané. Apa buin ci kal ngomongang né madan suci-sucié. Petan ci. Iya. Maksud kaki kéngkén? Makejang suci di gumi. Cé, tempat suci agama Hindu apa? Cenik to petakon to men saja ci duag. Tempat suci agama Hindu pura. Pelih. Pura. Tamas. Adi tamas? Nurin ci ibu-ibu ngaé suci. Beténé pasti tamas. To wadah suci adalah tempat suci. To, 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 ngambul jani ngambul. Beli Jero Penampuh gamelang, gamelang pang sing ngambul ngalan. Oh, misi gamelang né. Kadong ada. Né gamelang né ada mata dengeng. Né, to, né, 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 gamelang, gamelang. Ba gamelang né gelang ba né. Adi cara. Dija muruk ngigel cara nak ngébét saté limané kéto. Adi cara. Ais. Oh, nekat né. Op, op, op. Op, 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 op. Wah. Op, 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 op. Wéh. Op. Wih, ngematiang gamelan abulan. Ba tawang gelem, mubad naé. Hah? Mubad. Oh, mubad. Kija mubad? Kesmas. Kija? Kesmas. Puskesmas. Keskesmas. Puskesmas. Kesmas. Adéng-adéng pus. Pus. Kes. Kes. Mas. Mas. Puskesmas. Keskesmas. Kesmas. Nah, kema ba mubad ke keskesmas. Maya. Maya. Yén kaki ngamah sing maya, sing cicing ya kaki. Jelék cicingé. Jelék. Yé, dugas Ida Sang Dharma Wangsa kema ke Nirwana Resort nyatin. Alam Nirwana, nak kéto Nirwana Resort. Cicing ngatin. Nah, ada déwané to kéngkén ci. Nyén déwané? Bo, Sang Hyang Scooby Doo. Eh, ané awai kudang bungkus marugu. Duang bungkus. Ané abungkus kuda sik? Setali. Yén dadua ba 20 tali kali ané abulan ba 600.000. Kali atiban 7,5 juta pis kaki pun di rokok. Hah? 7,5 juta. Wow. Wow. Umur kaki kuda jani? 80. 7,5 juta kali 80, ba 50 miliar to ki. Eh? 50 miliar. Miliar? Ao, yén kaki sing ngroko pidan ké jani, kapal kaki ngidang meli. Eh? Kapal ngidang meli. Né mara nak tua sing tadi petaén ji bungut né. Yén ba ja kapuak. Taén. Ngapuakang bungut? Ci ada taén ngejang bungut ini. Tuh. Inget-ingeten telek kotok Cina. Men sing jelema né ngajak ci ngigel mai ke aban seka. Medem nas cai di Buleleng. Suméndra cai. Nanang ci bugak to urin mai jani mu. Mémén ci Latri to jak mai urin jani. Kemudian kapleteng nasné. Tan ci. Merkat ci nageng mejak bungut ci. Sombong jak kaki nah. Sing sombong ci, nggak masalah jak kaki. Nuh. Kaki bang jak cang mai ngayah saja. Kalau kaki inget, men sing cang nyemput kaki ke penatih ban mobil, majalan kaki mai. Mandar, sombong nyebut. Nuh. Oh, oh. Su benci kokoan. Ci saja ngalih kaki uli Penatih. Bener. Suksema. Kalau men sing kaki miang mobil ci lengis maro. Danan mobil ci mai Sumendro, Sumendro ci, Sumendro. Nah, kaki pembelian lengis aja. Kalau kaki inget, men sing cang nyupir, melengis kaki dekakin mai. Nanang ci raja kuren mai sing ngaben masih hidup-hidup. Nyanyi polon. Merkak san cici dek kedek-kedek itu jika. Aduh, aduh. Nak tua ci bani ngeci-ngeci yang alpaka guru telekotok enci. Pitung keturunan nasi ke sing lek-lek-lek. Bani ci ngajak jelema tua ne. Oh, yen cang bani ken kaki alpaka guru. Ah, yen kaki bani ken cang. Alpaka cucu nasi ne. Aduh, alpaka cucu nah. Gede isan petan ci. Bener. 50 kalah meceki maro ne dawur. Petan ci. Lekad di gumi Galang. Nah. Empeto ci celeng. Lek-lek ci pes kaki ya. Aja. Lekad di gumi Galang sing aing petan ci. Cang paling wanen. Wih, nyak nak tua ci bani ngeci-ngeci. Zaman Belanda lekad ban ci bidan men sing kena bedil matan ci. Wih. Bersemerkak ci memunyi ngajak nak tua. Bener. Yo ada rasa terima kasih ci ngajak jelema ne. Oh. Indonesia merdeka. Nyén nglawan? Nyén nglawan? Veteran nih. Ning, ning lawan penjajah. Oh, Belanda teko mai ning lawan. Oh, kaki nglawan. Jepang kudang Jepang wah bas kaki ulen pidan. Dija bas kaki. Ning abas Jepang dauh umahe. Ungkul-ungkul genteng. Terus saya Jepang jukut ada di Toki. Ada jam penjajah. Iya aja. Tua ci aing san petan ci. Bener. Kalau ci harus berterima kasih ngajak kaki. Oh. Tuni semengan ne milu upacara memperingati Hari Pahlawan tanggal 10 November. Ida dane harus nawang. Oh. Jangan pernah melupakan sejarah. Bangsa ini besar karena perjuangan para pahlawan. Liu pejuang-pejuang Indonesia ulin di Bali untuk memerdekakan bangsa Indonesia. Ah, ini sekan ya. Nyén kan ulin Bali. Gusti Ngurah Rai ulin di Bali, putra Badung, ulin Puri Karangsari, menjadi pahlawan diakui seluruh rakyat Indonesia. Berbanggalah kamu menjadi masyarakat Bali pada umumnya. Gusti Ngurah Rai ulin Bali. Nyén ben ulin Bali. Nyoman Bonyol ulin Bali. Nyén? Nyoman Bonyol. Eh, Imam Bonyol, nak itu Nyoman Bonyol. Lawan, ci. Lawan, ci. Dengkak padengkik, ci. Pelantang nasi. Yang paling dua ke ci di jelema. Nyén ben? Ketut Subroto ulin Bali. Gatot Subroto, nak itu Ketut Sukroto. Lawan. Apa? Pasang kaki benci, paling tuak kecil di jelema. Apa sing kena benci, empuk cang nasi dasar. Nyén ben? Tuh, ulin di Ubung Cokorda kaki lah Surya pejuang. Cokorda nyén? Ih, Cokorda Aminoto. Eh, ki Cokroaminoto, nak itu Cokorda Aminoto. Si nengeng matan ci, misi nengeng. Ci kan ngelah mata. Kaki kadén ci sing ngelah mata. Ngerepet munyin bedil ngedas lemah. Nundun tiang pang énggal bangun. Semengan mara bangun. Pejuang. Yan sing pejuang, sakit basang. Pejuang. Siapang suling. Nak meju né, nak meju. Akan ijen mik suling. Sing tawang nak ngupin nak meju, né nak meju. Lu. Kelebihan seko ci ngigal akeh san cai. Kéngkén? Tain ci gén misi suling. Kéngkén? Entu lalit. Pito lalat pilu nganyutain ci benang kelod. Mubah dan ya jani. Nyén? Tukang suling tai. Ini malu sakit bagian kaki nih. Aduh, aduh, aduh. Ini kéngkén kaki nih. Apa mak gaya jani nih? Bener. Bedik ci macano. Dang itu. Ci sing nawang gumi dini. Kéngkén lah nih. Yé, ci ajak kaki mai jani kal majago ci sing maan ke sini, ci sing maan pangaran. Yé, engsap cang saja. Gumi gerubuk. Oh, gumi gerubuk nih. Wow. Iraga tugasnya ngudiang. Ih, majaga. Oh, nyaga gerubuk artinya nih. Oh, liak aja jago pang sing mai. Kéngkén carané? Pang sing mai liak kéngkén carané? Dengéng matoé. Bener. Ngingil malu ditu ngorta nakonang kuri apa ya pesu biin nih.